Inhlangano yaka-All Out Africa namuhla-ke yetfule bona-ke bafundzi lesibafundze tona-ke tebhizinisi ngaphasi kwayo-ke le nhlangano. Kantsi labafundzi bebafundza-ke tifundvo tifaka ekhatsi kupheka, kubata, kuthunga, kusebentisa bongcondvomshini kubalwa-ke letikumbalwa. Kantsi labafundzi batsetse-ke tinyanga letisitfupha. Lekufundza kwabo labafundzi kube imphumelelo ngekutsi-ke inhlangano yaka-All Out Africa isekelwe-ke nguhulumende welive-ke lemaNgisi. Sakhuluma sibalukhulu walo-ke live lemaNgisi ukhutsatele abafundzi kutsi babohlala-ke bafake emandla kuwo emabhizinisi abo kulandzela kutsi onkhe-ke emabhizinisi ahambe-ke adibane nato-ke tingcinamba. But if you are sufficiently determined, you can address and respond to those more negative emotions or negative experiences. And I'm sure that a key element of a successful business will be your determination to build and grow it for your own benefit, for your family, for your community. The next letter is R, which not surprisingly perhaps is about resilience. Because you will all, as you build your business, experience obstacles. And sometimes those obstacles may well be or seem insurmountable, and they may be insurmountable, and you may have to find different routes around them. Umphathi wayo i-All Out Africa ubonge kakhulu bonke labo labasebenzisane nabo kufaka ekhatsi uhulumende welive lakaNgwane kanjalo futsi nehulumende walo-ke live lemaNgisi naletinye-ke tinkampani. The Small and Medium Enterprise Unit at the Ministry of Commerce, again, it's a very important partner at the policy level, trying to facilitate the starting of businesses and creating the platform where this is possible. So for us, this is really about a partnership with many different stakeholders. We're also very grateful for the partnership we have with the British High Commission. They've been very supportive of this project and have helped to fund over the past few months all of this program. So it's very much thanks to the British High Commission that we've been able to offer these training programs. Kodwa All Out Africa usiphe lethuba wasiniketa lithemba seta satofundza ikakhulu ngetemabhizinisi ekuliphatseni nekugijima nalo nekuthi yini lekumele ukwente, yini lekumele ungakwenti. Labafundzi batibongele kakhulu kuyo lenhlangano i-All Out Africa baveta kutsi nabo-ke sebatawuphuma bahambe bayawucala wona-ke emabhizinisi abo. Etindzabeni temsakato i-Channel eMaswati ngingu-Gary Carlos ngisezulwini.